Witz Nummer 130, Hir lescht Wierder. Wat soten se zum Schluss vun hirem Liewen? Den Daachdecker, Hei bléist et nawell ferm. Den Elektriker, Wat fir ee Kabel soll ech net upaken? De Fahrlehrer, D'Lut ass rout. De Bréifdréier, Jo, du bass e braven Hond. Den Alpinist, Dat Zeel war guer net mol sou deier. Den Cyclist op der Kräizung, Deen dote Camion packen ech nach. Witz Nummer 131, An engem Bistro. E Mann kritt endlech vum Wiert säin Humpebruet, do spiert hien en terribelen Drock op der Blos. Tjëft, denkt e bei sech, wann ech elo op d'Toilette ginn, dann drénkt een anere mäin Humpen. Also kritzelt e séier op e Stéck Pabeier, hunn dra gespaut a stellt d'Stéck Pabeier nieft d'Glas. Wéi e vun der Toilette zeréck kënnt, gesäit e wéi säi Glas mam Humpen hallef eidel ass. Um Stéck Pabeier steet, Ech och. Witz Nummer 132, Am Dschungel. E klengen Äffche spillt mat senger Mamm am Dschungel. So mol Mamma, wat hunn ech do eigentlech tëschent menge Been hänken? Ass dat mäi Gehier? Nee mäi Jong, nach net. Witz Nummer 133, D'Famill. E Milliardär läit am Spidol, seng Famill waart virum Zëmmer op den Dokter. Här Dokter, besteet Hoffnung? Näischt ze maachen, hien iwwerlieft. Witz Nummer 134, E Comptabel. E Comptabel ass ganz frou, endlech nees eng Aarbecht fonnt ze hunn. Wéi en a säin neie Büro rakënnt, gesäit en do Handschellen un der Mauer hänken. Chef, firwat hänken dann hei Handschellen un der Mauer? Dat ass, fir datt der ëmmer un d'Karriär vun ärem Virgänger erënnert gitt. Witz Nummer 135, Mäin éischte Witz, Wat ass rout a geet op an of? Eng Tomat am Lift. Witz Nummer 136, Op der Post, Zwee al Schoulkolleege gesi sech no laanger Zäit mol nees eng Kéier. An, wat mëss de sou am Liewen? Ech schaffen op der Post, ech stempelen do vu moies bis owes Bréiwer. Ass dat net e bësse langweileg? A wouhier? All Dag een aneren Datum. Witz Nummer 137, Eng Méck. Garçon, op menger Zalot krabbelt eng Méck. Jo gutt, soll se vläit och nach danzen? Witz Nummer 138, Eemol séier nosoen, Liitiludelo, jo di Luutilidelo. Witz Nummer 139, E moderne Stot. A Jimmy, wéi fënns de dann däin neie Papp? freet d'Kati. Deen ass déck an der Rei, äntwert de Jimmy. Do ginn ech der Recht, ech hat hien d'lescht Joer als Papp, seet d'Kati.